Aji la khobor koi dibo poila ase, Election Commission of India pra tole aha kali March 16 te itu bar laga Lok Sabha election laga aro State Assembly election laga date tole announce kuri dibole ase eneka koi ase. Sham 3 baji te announce kuribo eneka khobor hisab te koi ase. IMD khan pra tole India laga alag alag states te 16 pra 21st March majo te bishi barish ahibole laga warning issued kuri ase. Tate mohan Nagaland bi mili ase. Hoile bi 16 pra 21st majo te kuntu te ahibo etu tu kobo napare. Hoile bi etu majo te alag alag states te barish giribole laga tu koi ase. Tate mohan Nagaland la state bi mili ase. Kuntu Government of India pra Citizenship Amendment Act 2019 tu India pra te implement kuribole etu Monday te announce kuri dishe. Etu piche te US pra tu le koishe koa ase, CAA implementation laga opor te tahan monitor kuribo, sabo koina koishe koa ase. Kile koa nishina CAA te Muslim khan namili kena ase. Etu nimite Muslim laga migrants khan ke discriminate kura la ase koina India laga alag alag jaga te protest kura bi khobor huni ase. Eneka te MEA laga spokesperson pra tu le koi ase, etu US khan pra yate interfere kuribole kam nai koa ase. Aro tahan koa tu le misha mishi nathakia laga koi ase. Etu tu internal ase, India laga ase. Etu nimite US yate khusibole kam nai eneka koi ase. Israel aro Hamas taijon tu le Ramadan te ekla bi larai rukhibo nimite etu truce nimite kotha kuri kena ahi ase. Hoile bi Israel pra Hamas khan pra ki koi ase, etu ke Hamas laga proposal ke reject kuri dishe koa ase. Etu age te Hamas pra Israel laga reject kuri dishe, etia Israel pra Hamas khan laga reject kuri di ase. Taijon bi ekdam mon milai mili nai. Etu nimite larai tu narukhi na continue kura laga khobor hunibole pari ase. Aro khobor hisab te koa ase, bhitor te pra janibole pari laga hisab te ase na koa ase. Israel pra tu le Palestinian Authority aro Fatah khan logote loina kotha kuri ase na koa ase. Etu Gaza te modot kina punjabo etu nimite. Aro post war etu larai khotom kurina Israel pra tu koa nishina Hamas ke sapha kuri dibo, khotom kuri dibo koa ase. Aro etu Israel pra control kuribole aro Israel pra monjur hua manu pra Israel laga kotha mane khan pra Palestinian khan hoile bi etu khan officials khan pra control kuri dibo ena koa ase. To etu la opor te bhitor te pra kotha bi kuri ase eneka koi ase. Aro Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu pra tai laga sipai logote koa piche te 1.4 million nishina Palestinians khan, matlab 14 lakh nishina Palestinians khan Gaza laga Rafah te thake tu etu khan ke aro bi dusra jaga te lui jabo ena koa ase Israeli army khan pra. Kile Rafah te tahan ground operation shuru kurishe aro bi bishi intensify kuribole ase eneka koi ase. Aro report hisab te koa ase Iran aro US tu le Houthi rebels khan pra kuntu Red Sea te kiman Western countries khan laga aro Israel laga ship khan target kuri ase. Etu la opor te secret talks bhitor te pra etu ke kina rokabo paribo, etu ke kina orabo, etu la opor te kotha kuri kena ase eneka koi ase. Aro Hezbollah kuntu tu le Lebanon laga militant group ase. Etu pra bi Hamas ke support kurina etia Israel aro Lebanon laga border te Israeli army khan ke loina larai kuri ase. To Hezbollah pra koishe koa ase, "This is our fight." Etu tu moikhan laga larai ase. Aro Israel logote moikhan ekla bi larai kuribole tayar ase. Bhoi nai eneka tu le Iran logote bi koi kena ase eneka khobor hisab te koi ase. Aro ja kali bi apni ke moi aji bujur laga video te bi dikhai dishe, aircraft te pra, akash te pra Gaza te kha laga khan girai dia tu parachute khan te pra. Etu khan lobole manu khan Gaza te phuk lagi khan juja baju kura te aro bi Israel pra strike kuri dishe koa ase, bomb khan bunduk pra mari kena 29 Gazans khan kha laga lobole khara kuria time te kha laga lobole khara kura khan ke morai dishe koa ase aro 150, 150 pra upor manu ke jakham pai dishe eneka koi ase. Palestinian laga officials khan pra koa ase. Hoile bi Israel pra tu le etu ke mana kuri ase, koi ase nahoi. Tahan pra tu eneka kha laga lobole rukhe khan ke tu maria nai eneka koi ase. Hoile bi recent times te bi hua la tu khobor nibole parise. Etu tu Israel pra bi hoi moikhan kurishe koa tu accept kurishe. Hoile etu la tu tahan accept na kuri eneka koi ase. Aro ja kali bishi hajar Israelis khan jama kurina Tel Aviv te protest kurishe koa ase. Kiman Israelis khan Hamas khan la kabja te ase, etu khan ke jaldi bachai na anibi koina. Aro National Security Advisor Ajit Doval India laga etu bar tai Israel te jaise. Etu time te Gaza te modot punjabo nimite aro Israeli kiman koa nishina Israelis khan thori na rakhi ase Hamas khan, etu ke kina bachai lobo paribo, etu khan la opor te bi kotha kurishe eneka koi ase. Aro kuntu Yemen laga Houthi rebels khan pra Red Sea te koa nishina ship khan sob ke attack kuri ase, Hamas ke support kurina, etu khan logote hypersonic missile bi ase enaka koi ase, report hisab te koi ase. Etu nimite etu bi aro tahan logote etu thaki bi bishi danger, khatarnak laga toh hoile koi ase. Etu para tahan etia ki kuri ase, etu para bi aro khatarnak kuribole paribo enaka experts khan para koi ase. Russia para toh hoile koi ase, Russia aro Ukraine tai jon larai khila te 6000 para over foreign fighters khan ke tahan para morai dise koi ase. Ukraine laga sipai namili kena koi ase. Russia para Ukraine chini lobole, kapja kuri lobole larai shuru kura tu 2 sal par hoina 3 sal wala te jai ase etia toh. Toh etu 2 sal majo te Ukraine laga sipai nohoina dusra country manu khan Ukraine ke modot kuribole, fight kuribole Ukraine te aha, etu khan ke eman manu ke morai dise enaka koi ase. Aro ajikali toh hoile Russia laga ekta Belgorod koina region ekta, etu toh hoile Russia aro Ukraine laga border osor te thakia. Etu jaga te Ukraine para thamatham attack kuri ase ena koi ase. Aro tate toh hoile bishi halat bia te ase koi ase. Russia bi etu jaga te toh etia bishi diktar pai ase enaka koi ase. Aro sat jun Nepalese laga citizens khan Russian army te thaki khan ke aro bi morai dina ase koi ase. Etu Nepal foreign ministry para koise koi ase. Toh 19 Nepalese khan morise koi ase. Russian laga army te join kurina etu para Ukraine te larai kura time te morai la koi ase. French President Emmanuel Macron para toh hoile koi ase, Putin para toh hoile Ukraine te larai kura toh rukhibole nahoi. Tai toh ji ji hoile bi Ukraine chini lobole hi koshish kuri ase, aro tai etu chini nalua tak larai toh rukhibole nahoi. Aro ketia etu Ukraine toh Russia la te jai jabo, pura European khan nimite bishi khatara hobo ena koi ase. Etu nimite European khan bi judi shanti para thakibole mon jai ase koile Ukraine ke modot kuribo lage. Aro etu larai nimite tayar thakibi ena koi ase. Aro etu French laga president para recently koa nishina sipai khan toh hoile NATO laga bi tahan laga bi Ukraine te pathabole la koise. Etu piche te Russia toh bishi khusa uthi na warning bi di ase bar bar. Judi NATO laga sipai khan Ukraine te pathaise koile nuclear weapons use kuribo karne aro nuclear war shuru kuribo karne. Hoile bi etia bi tai koise koi ase, koi ase, aji tak bi tai koi ase, tai para koa tu aro tai kotha nalobo koi ase. Alag leaders khan para bi, tahan la country la leaders khan para bi tai ke against kuri ase. Hoile bi tai para koi ase, ekdam nahoise koile pathabole tayar ase, etia bi enaka koi ase. Aro Ukraine para toh hoile koi ase, Russia para 20,000 para opor Ukrainian laga bacha khan Russia te jabardasti lui jai kena etu khan ke war machine banabole koshish kuri ase ena koi ase. Etu khan toh hoile Russian laga sipai te training kurina thali kena aro Ukraine manu khan para hi Ukraine manu khan ke larai kuri dibole etu koshish khel kuri ase ena koi ase. Portugal para toh hoile 109 million US dollars Ukraine logote dibole pledge kurise koi ase, Check scheme laga bhitor te para. Etu Ukraine guli khan, banduk khan etu khan kini lui dibole, etu modot dibo nimite iman dibole pledge kurise enaka koi ase. Aro NATO laga chief Jens Stoltenberg para toh hoile koi ase, Ukraine khan toh hoile etia banduk guli bomb short hoi ase. Etu nimite NATO para jaldi hi Ukraine logote banduk guli bomb toh hoile supply kuribo lage ena koi ase. Aro Germany aro Norway para bi etu Putin laga bhabana toh hoile aji laga bhabana nohoi, future laga bhabana ase. Ji ji hoile bi tai Ukraine tu lobo. Aro Ukraine tai la hate jaile etu laga bahar bi ahibo, European countries khan bi pura lagibo. Etu nimite etu Ukraine laga war tu hoile, Ukraine la larai tu Russia para jitibole nadibo lage. Etu nimite etu najiti dibole Ukraine logote support kuribo lage enaka koi ase. Aro koa nishina etia Hezbollah aro Israeli army tahan majo te bi bishi intense hoi ase. Aro Hezbollah khan para koa ase, ji ji hoile bi tahan Israel logote ekla bi larai kuribole tayar ase koina. Etu Hezbollah khan tu hoile Israel laga sobse khatarnak dushman majo te ekta ase ena koise. Etu nimite judi Hezbollah khan para Israel logote proper etia Israel te bi khusi kena attack kura shuru hoise koile, Israel bi bishi danger te phasibole laga khobor pai ase. Etia tu khali border te hi larai kura baji kuri ase. Hoile bi Israel te khusi kena attack kurina tu Hezbollah para bi aha nai, aro Israel para bi khali rocket khan para, missile khan para maria baji kuri thaki ase, bomb khan para. To etu nishina tai jun full fledged war shuru kurise koile, Israel tu ek bar para duita larai khilibole lagibo. Etu time te Israel bi bishi danger position te ahibole laga khobor pai ase. Aji laga khobor iman thakishe, moi bi next video te log kuribo. Apni khan sob manu bishi hushar kurina prarthana kurina thakibi, aro moikhan nimite aro dunia nimite narukhi kena prarthana kuri di thakibi. Kokna le.